كلمتان حبيبتان إلى الرحمن خفيفتان. بسم الله الرحمن الرحيم. Альгьамдулиллагь, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны гьадислеринден гелдик 241-нчи гьадис. Бу гьадис бек агьамиятлы гьадислерден, айрокъда бизин заман бусурман адамны айыпларын яшырмай чыгъармакъ. Шондан Пайхаммар саллам гери ура яшырмагъа, гёрсенг де яшырма гери ура. Адамлар не эте? Гёрмейген затларын гючден гёрюп, следовать этип, следить этип, о, муна шулай адам шу деп яйма къарай. لغير ضرورة, бир зарурат болуп къалмагъан сонг чыгъармаса ярамайгъан. Масала, бир адам бар, бар халкъны булгъап бара, ялгъанчы, аферист, алдата, акъчасын ала, о затын ала, бу затын ала. Ма сен билесен о адам ялгъанчы экенин, алдатагъанын. Яда, масала, инвалидность этемен деп жыя акъчаны, пирамида къура. Яда бир зат этемен деп жыя акъчаны. А сен билесен 100%. Шо адам ялгъанчы, онда барып харжлап тура сюйген кюйде. Къачан бир гюн адамлар къабакълыкъгъа гирежек. О вакъти ярай о адамны нече боламса снимать этип, тутуп, шо адам аферист, сакъ болугъуз деп айтмагъа ярай. Даже борч бола. Неге? Алдагъы гьадислерде охудукъ чу. Сен бусурман къардашынга зулму этилгенни гёрсенг, сен зулмучуну токътат деди. Токътамаймыса, дагъы не этме тарыкъды? О токътаймы, о акъчагъа адашгъан адам? Аллагьу Таала не айта? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين يحبون أن تشيع الفاحشة في الذين آمنوا لهم عذاب أليم في الدنيا والآخرة. Гьали бар чы, ватсаплардан бола, инстаграмдан яман саякъ къатынланы клиплерин йибере, суратларын йибере. Яда буса яман этеген ишлени йибере. Шолай яман затны яйылгъанны сюегенлер обществосунда бусурманланы, Аллагьгъа инанагъан халкъны арасында, олагъа аччы азап бардыр деп айта. Аччы азап, ачытдырагъан уллу азап дюньясында да бар. Гёремисиз, яман затны яягъан адам оьзюгер геле уже. Дюньясында ва ахыратында деп айта. Аллагь сакъласын, я Аллагь. Муса гьали чакъыра бу гьадис яшырмакъгъа. وعن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا يستر عبد عبدا في الدنيا. Пайхаммар алайгьиссалам айтды, алайгьиссалату вассалам: гьеч адам башгъа адамны дюньяда айыбын яшырмас, إلا ستره الله يوم القيامة, Аллагьу Таала оьзюню айыпларын яшырып тюгюл эсе къыямат гюн. Сен бугюн яшырсанг, Аллагь сени де яшырар. Дюньяда да яшыражакъ, ахыратда да яшыражакъ айыпларынгны. Амма сени бир адам ошибка болгъанда, ону айыбын чыгъарып, яйма айлансанг, Аллагьу Таала сени де, сен де тюшежексен шолай хатагъа. Сени де Аллагь биябур этежек, гьатта уйдамысанг да. Аллагьу Таала къыямат гюн яшырмакъны маънасы недир? Ай, Аллагьу Таала шону гюнагьларын тайдырып къояр деп айта. Гёремисиз, халкъны гюнагьларын излемейген адамны Аллагь оьзюню гюнагьларына тайдырар деп айта. Яда буса Аллагьу Таала шо адамгъа: палан гюн паланча гюнагь чы этген эдинг, гиши де билмеди, мен шону яшырдым ва шондан гечдим деп, Аллагьу Таала шолай яшырагъан адамны гечмеге себеп бар деп айта. Аллагьу Таала шоланы агьлюлеринден этсин мени де ва сизин де. والحمد لله. والسلام عليكم ورحمة الله. شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا